Hey, my people, no be small thing o. Sophia Momodu. Sophia Momodu, e be like say she wan follow the path wey be say her second, as in her other baby mama, wey be Amanda follow. Una know say Amanda, that one, she no even like too much drama. Amanda just jejely, as in, she waka go front, just go find her own lover, just go meet her own love, because for Davido matter, plenty woman don dey involved, and Amanda no get the power. The babe no get the strength to come dey do choose me, you no choose me. Sophia Momodu don come outside. Hey, e be like say she wan follow Amanda path, my people. Before I dive in fully into today tori, make I first of all hail una. You know say that one dey very, very important. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey be say you dey watch this video. To my returning subscribers, thank you very much. You guys are the real deal. Thank you very much for supporting your girl, Gist Palace. And to the new ones, you are highly welcome. God bless you. Abeg, if you know say you dey watch this video and you never subscribe to this channel, what are you waiting for? Wetin you dey wait for? Abeg, quickly go and click on the subscription button. Make una no forget also to hit on the notification bell, so each time wey be say I post hot hot gist, hot hot story, each time wey be say I chuktalize my mouth inside matter wey dem no call me, you go dey among the first people to get notified. Okay, guys, make we dive into today tori. Sophia Momodu, wey be Davido Obiyo, Omo Baba Olowo, that im name dey sweet me. Obiyo, Sophia Momodu, wey be im first baby mama, don be like say the babe, as in, e be like say she wan find her way o. You know say if you look into this their marriage matter, this their baby mama issue, wey be say all of them just come line up dey born pikin for this guy. Last last, at the end of the day, all of them dem get at the back of their mind, dem know say Davido na one person im go marry, just like Tuface. After all the whole baby mama issue, after all wey dem born for Tuface finish, at the end of the day, na one person Tuface carry enter inside house. And all these Davido baby mamas dem sef, dem get for their mind, dem know say at the end of the day, na one person na im Davido go carry put for house as im legit wife. So guys, this babe wey be Sophia Momodu come outside for her Insta story. She post to say, "I am fine," as in, she dey fine being alone. She is okay being alone as long as she get money, as long as the money dey flow, that she is fine, she is okay with being alone. Guys, e choke o, no be small thing. E know one thing, I feel say for this girl, for this lady to come outside, come talk this thing, say she is fine with being alone. As in, if she dey alone, no issue at all, at all, at all. She's okay with it. As long as say money just dey come inside, as long as there is inflow of cash, that she go dey cool, she is okay. Because e be like say the babe, she don really analyze, as in she don check well for this their baby mama issue wey be say all of them just line up, wey four of them line up for one man side, as in for one man hand, dem just dey. She don know say if you carry am go up, you carry am come down, na Chioma na im Davido like. So she gat to come outside, you know na, as in come tell people say make una forget o, my mind no dey there o, I am not ready with, as in, make una no think say I dey ready with their marriage issue or anything. If Davido say na Chioma him like, make him kuku dey go. Abi wetin una think? Hey, this babe get sense o. Na him she come outside for her Insta story o, come talk say she is fine with being alone. She is okay being alone. As long as she dey get her money, as long as money dey come, she doesn't care. She just want to be living her baby girl life. E kuku better for am, na better thing for her. Make she better comot her eyes, as in, if she comot her eyes from Davido marriage or no marriage, thinking say Davido go marry am, e better make she comot her eyes now wey be say e dey early. Make she just dey make up her mind, make she do the way her second don do, Amanda don do her own, make she just clear. Because when it comes to marriage, just like I said before, when it comes to marriage, Davido and Chioma, some people go say I dey support Chioma because, hey, my people, no be small thing. Me, I dey talk am the way e be, the way we dey see am, na im I dey talk am. Na Chioma and Davido assurance. Hey, guys. If na person advise am this one, the person advise am well. Make she just jejely follow Amanda footstep. The way Amanda take comot eye, make she also cut eye comot. My people, wetin una see for this matter of Sophia wey come outside come talk say as long as money dey come, she dey fine, as in she's ready to stay alone, she no care once say money dey flow in. I wan make una go the comment section, make una tell me wetin una see for this matter. Na here I go end this gist of chuktalizing mouth for wetin dem no call me. Okay guys, thanks for watching.